Igal, ich fall mich dann an. Aber wenn man Bibel, Matthäus 6, peatükkim. Und dort sage ich, esite Jumala riiki ja tema õigust, siis seda kõike antakse teile pealegi. Märka see osa nüüd ka, siis seda kõike antakse teile pealegi. Väga sageli inimesed vaatavad lihtsalt selle osa peale. Ja see on tähtis, et me näeme seda osa. See on huvitav, igas põlvkonnas on olnud oma rõhuased. Enne suuri ärkamisi, parakult, ja nagu näeme Biiblis ka, reformatsiooni ajal, seal on üks eelkõigest, enne kui Jumala vaim langeb ja teeb väga võimsa töö, seal on üks püha vaimu välja valamine. Kas vana testamendi standardi järgi või uue testamendi standardi järgi. Isegi see, et nad läksid võidu pinnale ja nad nägid suurt võitu. Eelnev etapp oli niivisi, et nad pühendasid ennast Jumalale. Ja see on huvitav asi, sellepärast, et läbi aegade Jumal on toonud selle sõnumi välja, et valmistada oma rahvast tema püha vaimu välja valamisele. Sest et niisama see ei toimu, sest te olete siin. Ja tema tahab teha väga suuri asju viimsel ajal, nagu me oleme kuulnud. Need profetlikud sõnad, mis me oleme kuulnud aasta jooksul, nii tsiteeritud kui isegi oma kõrvadega niivisi kellegi suust. Need asjad, mis Jumal on kuulutanud, tal on tõsi taga, ta tahab neid asju esile viia, esile tuua tähendab. Seal ei ole ühtegi asja, mis ta tahab lihtsalt, et seda asja läheks soiku. Need asjad on tähtsad. Jumal tahab, et tema vägi saab arateerida inimesi, kes lihtsalt, seal on väga palju inimesi, lihtsalt laialt riikides. Kui nad saaks konfronteeritud Jumala väega ja Jumala puudutusega, nad koheselt parandaks meelt ja annaks oma elu Jumalale. Kuidas see toimus sinuga? Kas olid otsimas Jumalat või kas kuidagi viis midagi tuli sinu teekonnale ja sa leidsid, et sa tegid õige otsuse just selle tõttu, et keegi teine võttis initsiatiive või keegi kutsus sinu koosolekule või keegi jagas sinule evangeeliumit? Olete siin. Isa, me täname sind. Teed meist väga valmis rahvas. Rahvas väga valmis, et olla igatepidi positsioonis selleks, mida sa tahad teha. Me kiidame sind selle ees nüüd Jeesuse nimel. Austame sind selle eest, sest et sa oled suuri vägev. Su plaanid on suured ja vägevad. Ja sinu silm meie poole, see on ehtne ja su mõtted meie kohta, neid on rohkem arvuliselt kui isegi mere rannas on liiva. Taavet ütles niivisi ja on see sellepärast, et ta oli ise sinu südame järgi nagu ta oli või oli see sellepärast, et ta oli inimene. Aga me saame aru sinu sõnast, et sa mõtled inimestest. Sa tahad oma valguse tuua neile. Aga me saame aru ka, et need, kes mõtlevad sinust ja need, kes räägivad sinust ja need, kes ootavad sind, sa osutad oma headust väga erilisel viisil neile. Ja me täname siin siis, et sa võiksid näidata meile, mis see tähendab, et elada sinuga koos, kõndida sinuga koos sügavamal määral. Me täname siin isasele ees nüüd Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja, halleluja. Ta valmistab oma rahvast. See Jumal suvaliselt ei liigu. Ta valmistab rahvast ja siis ta teeb midagi. Ja sellepärast me peame aru saama ka, nagu seal on erinevad ajad, kui Jumal hakkas erinevaid asju tegema, et valmistama oma rahvast, tekis selline situatsioon, kus see nõudmine tema järgi ja see elu, mis meeldis talle, see kutsus rohkem ja rohkem tema osadust inimeste keskele. Ja inimesed said täis Jumala vaimu, nad said terveks, Jumala üleloomulik lihtsalt läks väga-väga sügavalt laiale. Ja seal on kohati olnud terved linnad ja terved riigid, mis on saanud täielikult üle kammitud lihtsalt Jumala väega. Me oleme kuulnud nendest kohtadest. Ja siis ärkamine on tulnud, ta on läinud sellepärast, et inimesed ei ole harinud võib-olla oma noori ja see järgmine põlvkond võib-olla ei ole astunud selle asja sisse. Sageli inimesed hakkavad oma moodi asju tegema ja siis Jumala vägi taandub ja sellest jääb jääk järgi, nagu üks selline lihtsalt nagu vari sellest, mis ennem oli. Ja sellest on tulnud denominatsioonid ja rühmitused ja nii tahes sellepärast, et nad algasid ühes kohas, kus Jumala vägi oli värske ja siis asi taandus ja nad ikka tulid kokku, aga nende ootus oli teine. Nende elud olid teised ja Jumala vägi ei olnud seal samalaadi ja õpetus osata võib-olla jäi samaks, aga inimesed ei reageerinud sellele. Nüüd Jumal on toonud uued lained, et toonitada erinevaid asju. Salm 33, siis otsige esite Jumala riiki ja tema õigsust. Siis seda kõik antakse teile pealegi. Ütleme kõik koos siis kõike seda. Aga see on väga huvitav asja, sest eile me rääkisime sellest ka, et just mõni salm varem, salm 19, ütles niivisi, ärge koguge endale varanduse maa peale, kus koi või rooste rikuvad ja kus vargad sisse murevad ning varastavad, vaid koguge endale varanduse taevasse, kus koi ega rooste ei riku ja kus vargad sisse ei murra ega varasta. Ja see kõlab nagu, see on üks selline nagu
nagu vastuolu. Aga vastuolusid ei ole. Mis see tähendab siis? See tähendab siis, tõstame käed taeva poole praegu. Isa, me täname sind praegu. Isa, me täname sind, et me ei tule lihtsalt järjekordset õpetust saada. Aga Isa, me oleme tulnud, et puutunud kontakte sinuga. Ja kellel puudub see initsiatiiv või see igatsus või tahe, Isa õhuta seda meie sees. Et me oleksime üks rahvas, kes taas vaatame sinu poole. Meie ootus on, et sinu käes saada värsket manat iga päev. Sest me ei tulnud inimest kuulda. Me ei tulnud lihtsalt inimest kuulda. Me tulime, et saada midagi sinu käest. Isa, me täname sind selle eest. Halleluja. Me täname sind selle eest. Me austame sind ja tõstame sinu nime kõrgeks. Vägev oled sina. Halleluja. Skabriatada kahavian. Tänu sulle Jeesus. Tänu sulle Jeesus. Tänu sulle Jeesus. Sa tõhuta üks palvesus ees praegu, et sa tõstame selle Jumale ette preskoskeja. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Bakarad vianzas. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Isa, me toome Eesti Vabariigi sinu ette. Me toome Euroopa Liidu sinu ette. Me palume inimeste eest võimupositsioonides vaimulikult. Me palume nende eest, kes on võimupositsioonides. Me palume kõige inimeste eest mööda maailma. Et sinu evangeelium jõuaks neile. Et sa läkitaks töötegijaid. Lõiku sa issand läkita töötegijaid siis. Apostlid, profetid, evangelisti, pastoreid, õpetajad. Läkita töötegijaid. Sa oled annud mandaadi sinu kogudusele, et me oleksime palve koda. Rahvustele ja riikidele. Jeesus, see on sinu primaarne mandaat, mis sa oled annud kogudustele. Sinu enda kogudusele ja ka iga üksikule kogudusele. Me täname siin, kuna meil on osa sellest, sinu kogudusest, sinu ihust. Me täname siin nüüd praegu. Me palume, et sa võid läkitada töötegijaid siis, riikidele, rahvustele. Isa, me palume, et sa annad visioone värsket, et sa kõnetad inimesi, et sa tood unenägused, et sa tood visioone inimestele, et sa räägid inimestele, et sa kõnetad neid, et sa õhutad neid, et sa õhutad ühe palve nende sees, et tõusta. Et paluda riikide rahvuste eest, et tõusta ja paluda nende eest, kes elavad pimeduses. Isa, me täname siin, me ei võta ükskõikselt, et meil on valgus antud. Me ei võta ükskõikselt, et meil on pakutud taeva tee. Me ei võta ükskõikselt, et meil on üks leping sinuga. Üks leping, kus sa kaitsed meid ja valvad meid, valvad meie ihusid ka. Me ei pea surma kartma, me ei pea haigust kartma, sest et sa oled annud meile valguse. Aga sina oled öelnud ka, vabalt te olete saanud, vabalt andke. Isa, las see suunitlus õhutoske palvaresistes tekida meie sees, kus me ei ole rahul lihtsalt võtta, vaid et anda. Ja isa, me täname siin selle eest, et see andmise vaim, see oleks sügavalt meie südames, isa. Et see mentaliteet, et see igatsus, et see armastus, sest et sa nõnda armastasid, et sa andsid. Me täname siin isa selle eest. Sotra veiska, me täname sind Jeesus, läkita töötegijaid siis, riikidele rahvustele, läkita siis imetegusid, läkita terveks tegemised, läkita valitsused, läkita abilised, läkita keeli. Me täname sind, sest sa oled pannud keeled kogudusse, sa oled pannud keeled kogudusse ja sa oled käskinud, et kogudus oleks palve koda. Me täname sind isa selle eest, me täname sind selle eest, me täname sind selle eest. Halleluja, ja me palume ka riigi juhtude eest, et sa praegu suunad nende südameid, et näha, mis nad peaksid nägema. Me palume riigi juhtude eest siin Eestis ja mööda Euroopat, iga üksik riik, kes on Euroopa Liidu osa või väljaspoolt seda liitu, kes on osa Euroopast, tegele nende juhtudega praegu. Lassu püha vaim puuduta neid, lassu püha vaim sügavalt puudutada neid. Ja põhjustada, et nad näevad, mis sa tahad, et nad näeksid õiges proportsioonis, õiges tasakaalus, et nad näeksid. Ja isa, me täname sind, et meedia ei suuda petta, ei suuda petta inimesed, nõnda, et sinu plaanid ja eesmärgid saavad eemaldatud ja kaaperdatud. Isa, me täname sind, et sa tood esile oma rahvas ja sa tood esile tingimusi, mis on vaja. Selleks, et sa tood õige proportsioon kõikidele asjadele ja me täname sind selle eest Jeesuse Kristuse nimel. Me täname sind isa selle eest. Me palume ka isa, et sinu kohtu otsused ja sinu kohtu mõistmised saaksid avalikuks, nagu sinu sõna ütlebki. Et paluda, et oodata sinu ees, kuna nad saavad avalikuks.
Osadele se on õnnistuseks ja se on tõusuks ja osadele se on karistuseks ja languseks. Aga nõnda sinu riik levib õigluses ja iga asi on õiges kohas. Et ülekohus ei ole ülendatud ja alandlikus ja õiglus ei ole maha materdatud. Me täname siin isa selle eest, et läheks täide, nagu profetites on kirjutatud, et saab jälle olema vahe. Nende vahel, kes teenivad issandat ja need, kes ei. Ja me täname siin isa selle eest nüüd Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja. Tõstame käed selles paigas. Me oleme Jumala välja kutsutatud. See on, mis kogudus tähendab. See eklesia, see välja kutsutud kogu. See kogu, kes saab paika panna erinevad asju. Sest et mis iganes me seome maa peal, see saab olema taevas seotud. Taevas seisab selle taga. Kui me vaid teame, mis tema tahe on. Aga kui me ei tea, mis tema tahe on, me ei saa Jumala enda vastu puksida oma palvetega. Isa, me täname sind selle eest, et sa annad meile teada, mis sinu tahe on. Valgustame silmi, et me ei oleks nagu need, kellest on Iub raamatus kirjutatud. Et nad ei saanud oma toimikut esitada pimeduse pärast. Vaid et me teaksime. Ja me teaksime hästi, kuidas paluda oma pereliikmete eest. Oma sugulaste eest, oma laste eest, oma õdede ja vendade eest. Oma vanemate eest. Kuidas paluda oma riigi eest, kuidas paluda oma linnakodanike eest. Isa, me täname sind isa selle eest. Halleluja. Isa, me täname sind selle eest. Me täname sind selle eest. Me täname sind selle eest. Isa, me oleme külvanud praegu sinu riiki. Ja kui sa oled öelnud niivisi, otsige esmaad sinu riik, seda me oleme teinud siin praegu. Me oleme külvanud selleks eesmärgiks. Ja me täname sind isa ka, et vastavad sinu sõnale, et sa annab midagi tagasi. Sest sa oled öelnud ka niivisi, kui me astume samm sinu poole, sinna astud sammu meie poole. Aga see samm sinu poole on, kui me hakkame järgima sind. Ja nagu Jeesus ütles niivisi, see, kes järgib mind, peab olema, kus mina olen. Ja sa ehitad oma kogudust ja sa laiendad oma isa riiki. Isa, me täname sind selle eest. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Halleluja. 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 Ja kõik meil rahvas ütleb koos. Ja te võite istuda. Halleluja. See on väga huvitav asja, sest kui me vaatame kuuendat peatükke siin, me näeme erinevad asju. Isegi lähme tagasi ja vaatame see meie isa palve. Me rääkisime eile. Et kui me otsime esmalt Jumala riiki, see ei ole lihtsalt, et me otsime nõnda nimetatud Jumalat. Inimestel on erinevad konseptsioonid, mis Jumal on või kes Jumal on ja nidasi. Ja isegi kristlased vaatavad, meil on üks selline konseptsioon, mis moodi Jeesus on ja mis moodi Jumal on. Ja sageli see ei vasta valgusele. Mõned suhtuvad Jumalasse niivisi, ta on nagu suur jõuluvana, ta lihtsalt muud kui annab. Inimene võib elada nagu ta tahab ja Jumal peaks andma ja kui ta ei anna, inimene saab pahaseks. Jõudamegi koos sooda. See on tõsine sooda eksistents. Saad aru, kui me räägime Jumala riigist ja kui me räägime päästmisest, päästmine on leping. Ta on leping. Kes on tuttav lepingutega? Lepingus on pooled. Seal on vastutused. See ei ole niivis, et üks peab oma kohustusi ja teine pool lihtsalt sülitab selle peale ja teeb, mis tahab ja see ootab, et see leping on ikkagi jõus. See on siin. So kui me räägime pääspisest, me tuleme, saad aru, mis toimub praegu Kristuse ihus. Jumal lammutab lahti aru saamatusi ja toob meid tagasi algtaladele, kus me saame isegi aru, mis korrektne pääsmine on. Sest me peame avastama, mis see on, et järgida Jeesust. Mis see tähendab, et Jeesus on issand? See tähendab, et Jeesus on boss. Mitte Hugo boss. Vaid boss. Vaid ülem. Aga ta ei ole lihtsalt üks selline halb ülem, kes kasutab sind ära. Nagu maa ilmas on sageli ülemaid, kes lihtsalt kasutavad sind oma otstarbeteks ja saad hakkama või ei saa hakkama. Pole soojaga külma sellest. Peamine asja, et nende äri lihtsalt laabub. Olete siin. Jumal ei ole selline. Jumal on kutsunud sind oma perekonda. Ja see on üks pereasutus. Aga seal on palju erinevaid tahku, kui me kõnnime Jumalaga niivisi. Seal on see peretahk. Seal on see tahk, et me oleme armee ja me oleme tema sõdurid.
Ja kun me räägime liiga paljon perekonnasta ja liiga vähän sõdurit, saad aru, sa võid olla pereliige ja sa võid ohustada teisi. Sa võid, yksi inimene suitsetab oma voodis öösel niiviisi ja maja pole maha, ta on ohustanud kõik pereliikmed. Saad aru? Aga kui me räägime sõduritest, sõdur naljalt, ta ei ole hälestav, ta on väga ettevaatlik, et ta ei ohusta need, kellega ta on sõjas. Olete siin. Aga seal on erinevad ajad, seal on erinevad tahud, mis Jumal toonitab ja toob esile vastavalt, mis toimub ühiskonnas, vastavalt, mis toimub üldse vaimses atmosfääris. Ja see võib olla erinevates riikides. Olete siin. Äratusjutlusi, nagu see klassikaline viis, nagu me oleme kuulnud ja nagu me näeme ka vanast testimist, nagu me näeme ka apostelikude raamatus kohati, nagu mis Jeesus, mis moodi ta kuulutas sageli. See on võibolla erinev sellest, kui üks teine koht, kus nad ei ole kunagi kuulnud evangeeliumit ennem. Saad aru, seal on erinevused. Nüüd ma küsin su käest üks väga huvitav küsimus. Sa võid vastata ja, sa võid vastata ei, ma ei solvu. Ja sa võid vastata sa ei tea. Nüüd ma küsin väga intrigeeruv küsimus. Kas minu õpetus on tasakaalus? Kes pakub midagi välja? Okei. Okay. Väga hea. Kes vastas ei tea? Okei. Okay. Mul meeldib see vastus. Mina arvan isiklikult, et siin on mitmed siin saalis, kes see küsimus on selline, et nad päriselt ei tea. See on okei. Okay. Osa siin, nad on veendunud, et kõik on okei. Okay. Osa siin mõtlevad, et on see tasakaalus, sest et kenet toonitab ühte asja väga palju. See on isegi võibolla mõni, kes Rünno, ma nokin su kallal natukene korraks. Oletame, nagu sa oleks vastanud ei. Mis see kõige suurem asja, isegi käesoleva situatsioon, mis see kõige suurem asja on, mis põhjustab, et sa ole kindel? Ole täiesti sirge, nii sirge kui sa oskad olla. Ma ei ole kõike kuulnud, mis sa räägid. Rünno, see on äärmuslikult diplomaatiline. Ja saad aru, ühest jutlusest, üks jutlus, kes arvab, et üks jutlus võib kunagi, kõige paremal juhul, kas üks jutlus saabki olla tasakaalus, et esitada kogu Jumala tõe niivisi, et see on totaalselt tasakaalus? Jaa, aga mäejutluses puudub õpetus pühavaimu ristimisest, puudub hästi palju asju, mis on ka mujal uues testamendis ja ka vanas testamendis. Kes pakub? No okei. Okay. Mis see asi oleks, mis oleks nagu see aga? On seal midagi teadist? Tähendab, kui seal on midagi, mis põhjustab, et sa ei saa kindlasti jah ütelda, mis see on see asi, mis kuidagi viisi paneb sind nagu kõikumusele kohvalt? Ja võtame nagu see tervikuna, sest jälle üks jutlus on üks jutlus, sest et sa ei saa. Aga nii palju, kui sa tunned mind näiteks või lähiajalisegi. Jaa, ma annan ka diplomaatilise punkti ka sul selle vastuse, aga samas seal on üks tõsi asja selle asja sees. Seal on üks tõsi asja selle asja, sest et kutsed on erinevaid, õpetajad on erinevaid. Seal on ja saad aru, kes veel pakuks midagi välja? Kes just, isegi tüli norimese eesmärgi, kes pakuks mingisugune aga ette praegu? Vali. Vaat see on väga hea küsimus. Oh, Vali, sa oled armas. Kui ei oleks meile lahutust veel, ma arvan, et see võib suunata asja sinna poole. Okei.
juudid ikka vastavad küsimusele teise küsimusega. So ma siis küsin su käest, Valli, kas sa arvad, et ma arvan, et mu õpetus on tasakaalus? Ma arvan, et sa arvan. Reelike küsis järgmise väga hea küsimuse. Miks sa arvad seda? Jaa. Aga Reelike küsis, no, miks sa arvad seda? Aga miks sa arvad, et mina arvan, et mu õpetus on tasakaalus? Seda ma teen. Ma teen oma parima. Ega keegi ei saa paremat teha kui oma parima. Ja kes saab aru, et inimesed on inimesed? Inimesed ei ole täiuslikud. So selle koha pealt ma ei saa väita, et mu õpetus on totaalselt tasakaalus, sest see oleks võrdväärne, et öelda niivise, et seal ei ole midagi kohendada minu õpetuses. Okei. Okay. So nüüd ma tunnistan üles. Ma ei ole täiuslik. Minu õpetus ei ole täiuslik. Jaa. Aga võtame selle huvitava küsimuse ja lähme järgmisel tasandele sellega. Vahetame käiku. Kes arvab, et Jeesus õpetus oligi täiuslik? Lähme võib-olla tagurdama natukene. Kes arvab, et Pauluse õpetus oli täiuslik? Kes arvab täiuslik? Tõsta käe. Kes arvab mitte täiuslik? Tõsta käe. Kes on erapooletu? Diplomaatilise tõske oma käed. Tead, mis huvitav asi on. Paulus oli võitud Jumala poolt. Tema kui teenija ei olnud täiuslik. See tähendab, tema üldnägemus kõigest asjast ei olnud täiuslik. Paulus ise tunnistas üles. Ta ütles niiviselt, et me kõik näeme nagu pimedas klaasist. Või läbi pimeda klaasi. See tähendab, et Paulus ise oma vanuses, kui ta väljendas niiviselt, ta ütles, et kuule, meil ei ole see pilt kogunesti selge. Kui Paulus, Van Hagen ütles, ühte lugu ta ütles nii, kui Paulus nii väljendas ennast, kus see jätab meid? Kas meie ka äkki näeme nagu pimeda klaasi? Seal on palju asju, mis me ei näe. Nii, sa võid mitte näha kõike, aga sa võid olla mitte küps, aga sa võid olla perfektse südamega Jumala ees. Nii palju kui valgus on sinule tulnud, nii palju kui sina tead, mis teha sellega, mis on sinule tulnud, nii palju kui selgus on, sa oled otsustanud õieti. Ja selle tõttu ei ole hukkama üstmest teile, kes järgivad Kristus Jeesus. Sa võid olla kaks päeva vana usus ja kehtib see kirjakoht. Ei ole hukkama üstmest neile, kes kõnivad Kristus Jeesus. So sina pea ootama mingit etappe ja siis alles Jumal kudagi viisi hakkab naeratama su poole. Ta naeratab juba sünniaja saadik. Nii nagu kui me vaatame seda pisikest nagu nukukest, mis Annal sündis. Sa mõtled niiviselt, et wow, see on nagu üks ere pilt niiviselt. Sa vaatad ja see on imeline. Sa mõtled niiviselt, et see on see väike pisike, kes tuli sinu väikesest pisikesest. Ja sa sulad maha, sa mõtled, et apukene, isegi kui ta ei söö korralikult, isegi kui ta sülitaks nagu blak, sinule õla peale, mis õnneks mulle ei toimud. Sa ei hooli. Ta on süütu. Ja me oleme saanud uue sünni Jumala ees. Nüüd, inimene võib põikpäisusest ja ta sulgeb ennast Jumalale. Ta võib astuda sellise kohta, kus Jumal võib pahaseks saada. Aga see ei ole kerge teha, kui sa janunud Jumala järgi. Saad aru, see ei ole kerge teha. Ja Jumalal on hea meel neist. Sellepärast ütleb meil see laul 103, et nii kõrged kui taevad on üle maada, nii võimas on tema heldus nende kohta, kes kardavad tema nime. Küsimärk on, kas sa kardad ta nime. Sellepärast Jesaja 66 ja Salm 2 ütleb niisiga, sellele ma vaatan. Ja see räägib, eesti keeles on võibolla natukene kohmakalt väljendatud, aga see põhimõte asja sees on see, kell on üks alandlik vaim.
So Paulus, mistä kirjoittas, on täiuslik, sellepärast oli võitud kirjutada midagi, mis oli täiuslik. Kiri, püha kiri on natukene teisel tasandil, hulga teisel tasandil, kui et keegi profeteerib või õpetab niisama. Te olete nõus minuga. Ja ühes kohas Paulus isegi ütles niivisi, et siin ei ütle seda Jumal, vaid see on minu arvamus ja Jumal nägi isegi heaks panna selle kirja. Seal on mõned asjad sedasi. Iubi raamatus on hulga asju, mis üks ja teine ütles niivisi, mis osa on õige ja osad nad, Iub oli nagu väga kibestunud ja rääkis oma kibedus väga palju asju. See sai salvestatud meie õpetuseks, aga need sõnad ei ole võibolla eeskujulik ega üks neist. Oled sa siin? Okei. Okay. So, Paulus, me saame aru, et ta ei ole täiuslik. Jeesus, kes saab aru, et kes arvab, et tema on täiuslik? Ta oli täiesti täiuslik. Kes arvab, et ta õpetus on täiuslik? See oli täiesti täiuslik. Ilma veata, täiuslik, täiuslik, totaalselt täiuslik. Aga siis ma küsin su käest huvitava küsimuse. Paulus, ta kõnetas erinevaid kogudusi erinevatel viisidel. Kas te olete avastanud, et tema jutt kogudustele, see sisaldas väga, seal on mõned elementid, mis olid igas kirjas olid olemas. Õiged doktriini põhimõtted ja asjad evangeelimist, asjad pääsmisest ja sellised asjad. Aga tema lähenemine oli erinev. Ta ei rääkinud samamoodi korintlastele, kui ta rääkis tessalooniklastele. Oled sa seda avastanud? Miks? Ta rääkis, kus panna seda asja? Ta rääkis isegi teistmoodi hiljem kui varem teatud rahvale. Jeesus oli täiuslik. Kas tema jutlused evangeeliumites olid samad kui tema jutlused ilmutuse raamatus? Kes ütleb, olid täpselt samad. Nad olid samas vaimus. Mõlemad olid täiesti perfektsed. Aga nad olid erinevad. Tegelikult väga erinevad. Miks? Kas keegi pakkus välja? Mõtleme korraks. Bingo. Aeg oli erinev. Me võiksime sellega ka ütelda niivisi, et midagi teist oli ka erinev. Mis? Küpsusaaste. Raudselt. Ja isegi inimesed olid teised hoopis. Selles kontekstis niivisi. So küsimus on siis, et mis sõnum, okei, kes saab aru, evangeeliumid olid ühtemoodi, ilmutusraamat olid teistmoodi. On see? Okei, nüüd on huvitav küsimus. Kumb nendest oli tasakaalus? Mõlemad oli tasakaalus. Aga kui mõlemad oli tasakaalus, miks pärast üks oli väga ükskülgne ja teine oli ükskülgne teist suunas? Oli. Ja. Nüüd, sama vaim. Ja kui sa vaatad evangeeliumites, need asjad, mis sa näed ilmutusraamatus, need olid olemas erinevates kohtades, need elementid olid olemas, aga see koostis ja see segu, see proportsioon oli ikkagi teine. Ma olen avastanud ühte asjanisi. Kui sa vaatad kogu see ajaloo välta niivisi ka, seal on ajad, kus see äratusjutlused, see on teatud liiki asju toonitatakse vastavalt teatud vajadusele. Ja siis hoopis teisel ajal, teine rahvas, teine südame asend, mis iganes, see lähenemine on natukene teist laadi. Kes saab aru siis, et tasakaal
ei ole lihtsalt üks asi, mis on mõõdetav nagu lihtsalt ühe väga kitsa nagu ajavahemikus. Ma ütlesin eile ühte huvitavat asja. Ma ei ole mõelnud selle asja peale nii väga. Aga kui sa hakkad vaatama niivisi ja uurime kõik need vanu linti kasetti 90-test, vaatavahel ma uurin konspekte, mis on kirjutatud sellest ajast, sest mul on hulga neid, kõik on olemas, veel ma viskan midagi minema. Mul on isegi väiksed pisikad lipikud, mis mul on kogu aeg mingi lipik taskus, et kui Jumal õhutab midagi või ütleb midagi, et mul on kohe see valmis, on see väike raamatu, praegu sa saad telefoni toksida, seda asja vanasti polnud see olemas, lihtsalt kirjutad lipiku peale, niivisi lipik läks tasku ja hiljem läks lipiku pealt suurema kausta sisse. So see asi kõik sai salvestatud. Ja tegelikult seal on ikkagi, ma ei ole jõud nii kaugele minna, meil on ikkagi hästi palju sellised Selveri kotti ja Maxi Marketi kotti, erinevaid kotti, kus seal on hästi palju lipikuid sees, ma ei ole suutnud selle kõik arvutesse toksida. Keegi tahab tööd? Mu käekirju on hästi väike ka, sul oleks hästi palju tööd. Aga ma vaatan seda asja, ma olen põhimõtteliselt, seal ei ole midagi teist moodi. Tähendab selles mõttes, et see, mis on õpetatud, see on kõik jah ja aamen. Põhimõtteliselt. Õpetus pääsmisest, õpetus. Aga valguse tase on tõusnud jah. Aga praegusel ajal, seal on võibolla rõhuased, mis on muutnud. Kõik, mis on ennem räägitud, jagatud, meie juhtkonna poolt samamoodi niivisi, et me ei ole nagu eirand midagi niivisi. Ma võin julgelt öelda niivisi, et minge tagasi, kuulake neid vanu seminaare. Kui sa tahad oma elu muuta, korduvalt kuule rist ja veri. See oli esimene seminaar. See on nii tähtis sõnum. Aga saad aru, kui iga kord, kui me ilmume kokku niivisi seminaare ajal ja tuleks jälle rist ja veri, oleks probleem lahti. Mitte, et see sõnum oleks kuskil läinud vahepeal, aga meil on vaja uusi asju lisada, meil on vaja edasi marssida ja seal on laskemu on vaja uudele lahingutele, uudele situatsioonidele. Meil on vaja võtta kätte midagi. Seal on asju, mis on vaja uuel moel lihvida. Sest et probleemid, mis on kerkinud vahepeal, saad aru, vanematel on teised probleemid kui lastel. Kui sa vaatad ringi siin praegu, siin on hästi palju vanemaid kristlasi, kui oli 15 aastat tagasi, 20 aastat tagasi. Ole sa siin? Ja nagu on omane sageli vanematele kristlastele, nagu on sageli omane, just kui sa elad väga rikkas ühiskonnas, mis Eesti on nagu rikkam nüüd, kui ta oli 15-20 aastat tagasi, seal on südame asendid, mis saavad masseeritud või surutud või muljutud ühte suuna vastavalt, mis toimub ühiskonnas. Ja kui me ei saa teatud laade õpetust, siis inimene lihtsalt vajub sinna, kus ühiskond vajub. Ja ta kristlik elu lõppude lõpuks jääb viljatu, sest et maailm valutab ta ära. So kui me räägime karmilt, saad aru, Jeesus rääkis veel karmimalt, isegi evangeeliumites. Nüüd, siin on üks asi. Okay. Siin on väga hea küsimus. Ma võin küsida niivisi, kui palju arvamus, et mu õpetus on tasakaalus. Ja me just rääkisime tasakaalus ühte või teist asja. Aga kuidas sa saad üldse aru, mis sõnum on õige ja mis ei ole? Kui meie ise ei ole Jumala sõnas hästi ohtralt. Me peame olema kursis. Saad aru, et sina esitad Jumalat. Kui sa teed lepingu, tähtsa lepingu, mis puudutab su terve elu ja kõik su resurssid ja nagu kõik su varandus, sa ei taha pimeesi kirjutada alla millegile, mille sa aru ei saa. Ja kui sa on teatud asju, mis on su õigused, sa tahad nendest teada midagi. Su lepingud on üks asi, mis sa ei saa lihtsalt võtta oma pastakas välja ja nagu, et noh, trükk on, ma viitsin lugeda lihtsalt, noh, ongi kõik. Sa pead vaatama, mis seal siis on kirjutatud. Jumala riik on aktuaalne riik ja Jumal on annud sinule ja minule mandaat, et olla selle riigi esindajad.
Ja sellaverasta ytterp niivisi, että meillä on vaja elata ikas sanas, missä lähtöp Jumalan suust. Ika sana tähendab, että siellä on yksi rakentus tänä, missä ei ollut eilminen nädal. Kohatte, paikutte ja laajas laastus. Siellä on asju, missä Jumal toonitab uuel viisil ka sinulle. Ja sügavamal viisil. Sest Piibel ei ütle niiviisi, et inimene ei ela leivast, vaid igas sõnast, mis lähtus Jumala suust. Kas sa oled siin? Vaid mis lähtub Jumala suust. See tähendab, et sina pead kuulama Jumalat iga päev ise. Kui sa tahad elada, nagu sa peaks elama. Ja kui sa ei kuula Jumalat, ja kui ma räägin kuulad Jumalat, ta võib jah rääkida sulle nii nagu sa võid kuulda sõnu, sa võid asju, Jumal võib dikteerida asju, ta võib rääkida sõnades edasi, ta võib lihtsalt panna paugu peal, lihtsalt üks terve mõtte kontseptsioon kõmde sinu vaimu, lihtsalt üks terve lõik kukub nagu poole sekundiga sinu vaimu. Jah, aga primaarselt, et lugedes ja ammutades tema sõnast, et ta toob igal päeval rakendusi vastavalt, kus sina oled praegu, et õhutada sind, et inspiratsioon ei lakka, et sa oleks tugev olevikus ja sa näed ja sa lähed tulevikus silmad lahti. Sa tead, kuhu sa lähed. Ja sul on jõudu, mitte ainult, et näha midagi, vaid sul on jõudu haarata sellest asjast kinni. See tuleb Jumala käest. Sest mõni näeb, mis peaks olema, mõni näeb, mis moodi ta peaks elama. Aga kuidagi viisi jõud on nagu raugunud kuidagi vahepeal. Ja tal on süümekad, sest ta näeb, mis peaks olema, aga võtta ei ole. Mis lahendus on? Inimene ju elab igast sõnast, mis lähtub Jumala suust täna ja homme on manna. See, kui nad ei korjanud mannat iga päev, oli probleem. Nad pidid iga päev korjama mannat Iisraeli rahvas, kui nad tulid Egiptusest välja. Ja sina, kui sa tuled Jumale ette, sa tabad seda, mis Jumal tahab sinule edastada iga päev. Aga ütlesin seda, et ütled nüüd seda järgmist. Kui sa oled pehme südamega Jumala ees ja Jumal võib sind õhutada, kõnetada, rääkida sinule, siis saad aru, midagi toimub sinu sees ja sa näed üldiselt paremini. Me ikka ei näe, nagu Jumal näeb. Sellepärast me näeme nagu pimede klaasi läbi. Aga me võime väga palju näha. Paulus nägi väga palju. Ta tunnetas väga palju. Ta ei elanud nagu tava inimene. Ta teadis palju asju tulevikust. Ta teadis väga palju asju olevikust. Ja Jumal tahab meid tuua sellise üleloomuliku tasandele, kus need asjad, mis tulevad, ei haara meid kuidagi nagu, me ei ehmu ega ole segaduses sellest, mis toimub ümberingi, vaid me teame, mille pärast see toimub isegi. Ja me saame aru, kuidas paluda. Ja me oleme tugev ja me silmad on lahti. Ja me teame, kuidas meie äri laabuks keset iga liike aegu. Inspiratsioon ei lahka. Me teame, mis otsus võtta. Ja kui me ei kohe ei tea, siis astudes Jumala osadusse, ta teeb selgeks, mis see õige suund on. Sellepärast, et me peame kõndima Jumalaga. Iga päev me peame võtma tema sõnast midagi, mis on just sinule just selleks päevaks. Rõhuased ei ole parakult tasakaalus iga kord. Jumal võib rõhutada erinevaid asju vastavalt vajadusele. See on huvitav asja, sest ma mäletan Reimas aastat tagasi. Suurim süüdistus, mis tuli ususõna liikumise vastu, kui Kenneth Hagin ja siis tema järel üks hulga teise nooremaid nagu Van Copeland ja mõned teised, kes tõusid tema kiluvetes. Nad tõusid esile niivisi. Enim kuuldud süüdistus sellel ajal oli, et nad ei ole tasakaalus liikumine. Muud kui usk ja usk ja jälle usk ja jälle usk. Ja see ei olnud päris tõsi, et ainult usk ja usk ja ainult usk. Aga seal oli väga palju seda, sellepärast, et see keskkond, kus see liikumine sai asetatud, oli nii täis
uskmatust ja uskmatust ja selline kuitenkin nagu, oh, me olemme ussikkeset, vaisekkeset ja ei me ei saa mitään Jumala käest ja kunakin jäämis Jumala teeb ja äkki ta teeb ja äkki mitte, äkki ütleb jah ja äkki ütleb ei ja äkki ütleb oota ja kunakin jäämis Jumala teeb. See oli see keskkond. Ja süüdistati seda liikumist, et see nagu pani Jumalat kuidagi viisi nagu asju tegema. Well, kui Jumal ütles, et kui sa teed nii, ma teen su terveks, kas see paneb, mida, kui meie siis teeme seda eelnõuet ja Jumal siis teeb mid terveks, kas me oleme kontrollinud Jumalat? Ei, me oleme lihtsalt mänginud kaasa sellele, mis Jumal on tahtnud. Ja see sama kirjakoht. Ühes põlvkonnas oleks rõhuase selle peal niivise, otsige esmalt Jumala riiki. Aga kui see rahvas on näljane ja iga üks on nii täielikult, nad on pisarates armunud Jeesusega ja nende terve päevakava on lihtsalt, isegi kui nad teevad tööd või lähevad kooli, nad igatsevad Jumalat, nad räägivad Jumalaga, et kiidavad Jumalat ja kalduvus on taevast asjade peal, nii nagu Kolossaste kirja ütleb, niivise Kolossaste 3. Olgu su süda nende asjade peal, mis on taevas, mitte maa peal. Olgu su mõtte ja meel asjade peal, mis on taevas, mitte maa peal. Abraham otsis ühte linna ja see linn polnud New York. Ta ei olnud ei London ega Pariis ega mõis aja urgusta lahkus, väga rikas selline ärikomertslinn. Ta otsis Jumala linna. Sellisele rahvale sai raiu niivisi otsike esmalt Jumala riiki ja esmalt Jumala riiki ja esmalt Jumala riiki. Kui see rahvas oleks pool ja pool, kui see rahvas seal oleks isegi üks käpu täis, kes sa saad aru, et nad on peal langemas, kui nad ei haara selles asjas kiinni, siis sa toonitad seda rohkem ja rohkem, et aidata neid, kes ei tee seda. Sa olete siin. Isegi kui need mõned head, kes teevad seda, nad võibolla siin, vaata, kui tuleb sõnum ja see ei kehti sinule just selles mõttes, et noh, et jälle tuleb see sõnum, tänu Jumalale, kui sina otsid esmalt Jumala riiki. Aga ma olen avastanud ühte asja niivisi, sest et mina ka olin ühel ajal selles kohas, kus sina oled praegu, kuulsin jutluse ja ma ütlen ühte asja, kui sa otsid esmalt Jumala riiki. See on raske olla solvatud, kui tuleb korrektuur, isegi kui see korrektuur ei ole sinule. Sest sina saad aru, sa oled piisavalt kuulnud Jumala, sa oled piisavalt hälestatud, et igas sõnast, mis on tulnud Jumala suust eelnevatel päevadel, on valmistanud sinu see sellise keskkonna, kus sa mõistad lihtsalt. Et see sõnumus tuleb esile, ju vist, see on kellegele, ja ma tean, võt see võib olla sellel, aga vaatamatele, kellele ma arvaks, et see ole, ma isegi taha selle peale mõelda, sest et äkki mina valguks sellise kohta, kus ma ei ole nii näljane ja ma ei otsi esmalt. So ma ise olen ka Jumala ees, mõtlen, issand, nii palju kui mina tean, mina otsin esmalt Jumala riiki, aga äkki sa näed asju teisite. Valgustamine näita, kuidas ma saan võtta see asi, mille sees ma kõnnin viimesele teisele tasandile. Ma küsin küsimuse. On see võimalik, et seda ei saagi teisele tasandile viia? Ma mäletan, kui ma sain päästetud. Ma läksin lõkketule äärest ära. Teised läksid kõrtsi, mina pidin minema, mina pidin juhtima seda kampa kõrtsi. Aga ma läin kõrtsi, sest ma sain päästetud. Lõkketule ääres. Baptisti noorte laagris. Me ei saa kunagi nagu, meid olid nagu osa päästetud ja osa mitte, eks ole. Aga ära kunagi ole eelarvamustega erinevate konfessioonide pärast, sellepärast, et igas konfessioonis isegi kõige paremates õpetuslikult, seal on need, kes on täie rauaga Jumala järgi ja need, kes ei ole. Ja igas konfessioonis on ka isegi need, kes ei kuuluta uut sündi. Seal on kuskil keegi selle sees ka, kes
armastuse tõttu Jumala vastu, nad on kuidagi siirdunud Jumala poole ja saanud purutatud, nad on saanud uut sündi. Nad isegi ei tea, kuidas seda õpetada, sest nad ei ole saanud õpetust sellest, aga nad on päästetud. See on halb keskkond, et lihtsalt silmad lahti, et minna sinna ja see on nüüd see kodukogudus, sellepärast, et seal sa ei saa õpetust rääkimata pääsmisest või nagu sellest, aga nagu kaugel sellest, et kuidas täita oma kutse. See on nagu raske keskkond. Aga mõned seal, et nad ei lahku sellepärast, et noh, see on nagu, no, kuidas ma saan lahkuda, mu isa oli siin, mu vana isa oli siin, mu vana vana isa oli siin ja tagahoovis on nende hauad ja kuidas ma saame lihtsalt lahkuda sellest. Ja mõni inimene on nii kuidagi nagu sellest välisest kinni, et tõde kuidagi on nagu teisel järgul osati. Ma räägin kohtades, kus ta ei õpeta uut sõnd isegi. Aga samas, ärgu sul olgu kunagi eelarvamusi. Niivis, et sa vaatad alla nina kuidagi mingisuguse gruppi poole. Sest et Jumal tahab neid kõik puudutama oma väe ja vaimuga. Praegusel ajal. Ma läksin, aga ma hakkasin ütlema niivis, ma lahkusin selle lõketule äärest. Ja ma ütlesin, kas see tähendab nüüd, et ma pean jätma oma suure, nagu mul oli üks kotitäis, peo pidamise värke särke attribuute. Attribuutikat tähendab. Kõik olid nagu see koht. Ma ütlesin, et ma ei tead, mis sa ütled. Nagu, ma lihtsalt tegin otsused järgida Jeesust. Ja see mõte tuli minule, kui ma kõndisin mööda selle auto, sest et ratta koopa sees oli see oli kohutav asi. Sa saad aru, mille pärast ma räägin seda asja ka. Sa saad aru, mina tulin ka august välja. Keegi oleks arvanud, et see oleks tõenäone, et kenne kaasik oleks päästetud saanud. Välistatud peaaegu. Ma juhtisin teisi kõige halbama asjade sisse. Mina olin nagu kuidagi, nagu, ma olin halb mõju teistele, kiriku inimestele. Pealegi. Aga kuidagi viisi, noh, ma ei olnud selline halb sel, niivis, et ma tahsin kurja kellegele. Mul meeldis midagi, mis oli fun. Aga kui valgus tuli, ma ütlesin issand, ma lihtsalt järgin sind. Ja kui see mõte tuli, ma ütlesin, et ma ei tea, mis sellest saab. Ma ei ole nagu, aga üks asi on kindel. Ma vaatsin taeva poole, lage taevas niivisi. Ma ütlesin, et üks asi on kindel. Ma järgin sind, no matter what it means, kuidas ütelda. Ükskõik, mis see tähendab. Ma järgin sind. Kas see tähendab, et ma ei kunagi ei vaata selle asja poole iial enam või mis igane seda. Ma järgin sind. Ja ma tegin selle otsuse. Ja see oli mu päästmise hetke esimene selline ristee, kus ma oleks saanud öelda, et kas ma tahan valgust või kas ma tahan nagu kompromissi. Ja ma lõin läbi sellest, sellepärast ma ütlesin, et issand sinu tahe sündigu, mina tahan sinu tahe teha. Ja kui sa läbid selle, siis järgmised on kergemad läbida. Aga ma rääkisin seda sellepärast, et minu pühitsus sellel hetkel oli nii täiuslik, kui ma midagi sellest teadsin. Kui valgus tuli, ma kohendasin. Kes saab aru, et aastaid hiljem su arusaam pühitsusest peaks olema kõrgemal tasandil? Ennem sa olid süütu, ei olnud hukka mõistmist. Aga kui valgus tuli, sa kohendasid ja sa kasvasid pühitsuses. Sellepärast Piibel ütleb niivisi, et me kasvame oma pühitsuses. Me töötame välja oma pääsmise Jumala kartuse ja värinega. See tule automaatselt. Seal on üks rakendus, seal on üks töö. Iga maja, see maja ei lähe plaksti püsti ise. Sa ise pead midagi tegema, on ju. Aga ma tahtsin seda väljendada, sellepärast, et see sama kirjakoht siin. Loeme selle taas. Et otsige esiteks või esite Jumala riiki. See ei tähenda, et see on ainuke asi, mis sa teed elus, sellepärast ütleb esite ja mitte lihtsalt otsige ainult. Kui sa sokid on kadunud hommikul, sa pead neid otsima ka. Olete siin, kui sul ei ole töökoht, sa pead seda otsima.
aga otsige esite Jumala riike. Kui inimene ei otsi esite Jumala riike, siis ta elu hakkab allakäiku minema, isegi kui ta istub kirikus. Sest et siis tal on ebajumalad, mis on võtnud Jumala koha tema südames. Ta ei otsi seda esite. Aga jälle see on mõõdetav asi. Aga tuleme selle teise poole juure korraks. Otsige esite Jumala riiki ja tema õigust, siis seda kõike antakse teile pealegi. Miks Jumal üldse tõi meid lepingusse? Miks Jumal üldse andis meile head käsud? Mis pärast tahavad ja kõik need vanast testimendis ja ka uued? Jeesus ütles, et see käsk on hea. Ja Koobus ütles, et see käsk on hea. Uus testimend räägib käskudest. See on üks asi, et olla käsu meelsuses, aga teine asi, et armastada Jumala tõde. Sest Jumal ei muutu. Aga ta andis meile tootused ja ta andis meile sõna, et me võiksime selle tõttu saada osa sellest, mis tal on. Hoiame koht siin korraks. Aastada pikku me oleme hästi palju vaadanud seda kirjakohtus. Me võtame aega siin just eriti. Aga just korraks. Teine Peetrus, esimene peatükk. Nõnda nagu tema jumalik vägi, salm 3. Või isegi vaatame salm 2. Armu ja rahu lisatagu teile rohkesti. Nüüd saad aru, arm ja rahu taevast, need on asjad, mis peaksid kasvama sinu ja minu elus. Mis arm on? Arm on tasutu antud ressurss taevast. Jumala tarkus, tema annid, tema üleloomulikus, tema loomus. See on kõik osa tema armust. Need annid, mis aitavad sind täita. See osa, mis sinul on antud, see ka on osa Jumala armust. Kõik, mis on sinul antud taevast, see on Jumala arm. Aga arm ja rahu, see tähendab, et meie kasvame ka rahus. Me kasvame armus, me kasvame rahus. Aga kuidas? See ütleb, et Jumala ja Jeesus on meie issanda tunnetuses. See tunnetus on ülitähtis. Läheb edasi, ütleb niivisi, nõnda nagu tema jumalik vägi meile on annetanud kõik, mida vajatakse eluks ja Jumala kartuseks. Nüüd eluks tähendab ka sinu töökoht, see tähendab maine elu. Jumal ei pannud sind pappkasti elama ja öelnud sulle niivis, et mina olen ainuke asi, mis sul on vaja. Ta oleks Adam ja Eeva saanud panna lihtsalt ühe valge pappkasti, pole värvi, pole taime, seal on toit ka, aga see toit on lihtsalt üks punane tablet ja sinine tablet ja onge kõik, aitab küll sellepärast, et mina olen kõik, mis sa vajad. Sul ei tohiks olla hobisid ega huvisid ega midagi muid. Aga Jumal asetas meid, ta asetas oma inimese väga värvirikka keskkonda. Isegi pani kulda sinna ja piibel ütleb, et see oli hea kuld, kui sa vaatad teises peatükis, kes ei oma kulda tahabki. No mina võtaks igat kulda. Ma ei ela selleks ja ma ei kummarda seda, aga mul meeldib kuld. Kellel meeldib kuld? Kui sul ei meeldi kuld, enamus teist te võiksite ette tulla peale koosolekut ja me ajame valetaja vaimsust välja. Kui siin on tõsiselt üks inimene, kes kellel ei meeldi kuld, Jumal on pannud, saad aru, Jumala temple esemed, Jumal valis kulda. See küünnajalg, see laud ja tähendab see kaus, see oli kuld. See ei olnud pronks oli olemas. Ole see siin. Ta isegi kasutab seda võrdpilline niivisi, kui me oleme hea astja Jumala käes, me oleme hea Jumala sulane, me oleme kättes haadav tema poolt, me oleme pühitsetud ja valmis kõigeks heaks teoks, nagu ütleb teine Timoteus 2. Et see ütleb niivisi, et see inimene on nagu kuldastja. Esimene Peetus 1.7 ütleb niivisi, et Jumal puhastab meid isegi raskused, mis tulevad, raskused ja katsumused tulevad. Et saast tuleks pinna peale. Ära ehmu, kui saast tuleb pinna peale. Lihtsalt imalda selle, paranda meelt ja ütleme, jookseme taas Jeesus. Ära
hirmu. Sest et, tead mis, see aeg on see aeg, kus Jumal paneb seda tuld meie peale, et saast tuleks esile, sest et ta puhastab meid nagu kuld. See on see sama asi, mis Piibel ütlebki. Sa ei saa kulda puhastada külmkappis. Sa ei saa kulda puhastada seebiga ja veega. Sa panete tulle. Kes tahab tulla minna? No, kui sa oled valgustatud, siis sa ütled jah. Kui sa ei ole valmustatud, siis ütled mida? Tule. Kes see tahab survet? Kes see tahab tuld? Kes see tahab raskeid olukorda? Talutada. Aga Piibel ütleb niivisi, et need asjad, mis on tulnud, see on selleks, et meie usk saab olema näidatud sellisena, nagu see peaks olema selgem ja puhtam kui kuld. Isegi teemad. Jumal ei panud naistel meeldivad teemad, meestel meeldivad teemad. Ma ei paneks ta kõrva, aga mul meeldiks, kui mu naisukesel oleks üks suurem teemad. Ma raatsin osta, sest saad aru, varsti mõni aasta. Ei, ma raatsin osta, aga mitte. Ma ostsin juba ennem. Oota. Kui see ei oleks selge, ma ütlen midagi veel. Eile, kui ma rääkisin niivisi, ma ütlesin, ma oleks pidanud kasutama see võrdpilt mehest, aga kudagi kukkus naisest võrdpilt välja, sest ma olen mees. Aga ma ei mõtlen tennis niivisi, sest ma rääkisin niivisi, mis ma tahtsin, oleks pidanud targem olema niivisi, kui naine ütleb niivisi, et tead, et ma ei taha, et mu mees oleks ebajumal, et ta ei oleks, ta võibolla paistab nagu mingi puda, aga ma ei kummarda teda. See tähendab, et mees on pildi nii kujuline. Aga see kukkus välja niivisi, ma ei rääkinud oma naisest, te saite sellest aru, eks? Halleluja. Ma usin, Tõni nervis, et ütles, terve õhtu, nad arvasid, et sina ütles, et mina olen paks. Ma ei ütlen selle paks. Ma ei ütlen niivisi. Vaata, kui ohtlik see amet on. See amet võib olla niivõrd ohtlik, et sa kunagi ei sattu, sa ei tea, missuguse tule sisse sa sattud vaatavad. So, igatahes, aga nüüd räägime teematites korraks. Teemat, saad aru? Ma arvan, et vaheaeg tuleb, sekundid, me loeme nüüd, varsti tuleb, siis ma pääsen. Ja saad aru, see uus Jerusalem, see linn, kõik see vundament, saad aru? Iga ehitaja saab aru, mida kõrgem see linn, seda sügavam see vundament. Teisite ta ei lähe. Jumala majandussüsteemis, see on ainult füüsika. Ja Jumal saab aru füüsikas parem kui ükski inimene. Tema on see tippteadlane. Ma ei mõtle niivisi sageli, aga ta teab. Puu samamoodi. Mida kõrgem see puu, kui võtame sama liik, et sügavam see juur on. Aga see uus Jerusalem, ta on väga, väga kõrge. Äärmiselt kõrge. Kui praktiliselt fundamenti polegi võrreldes, kui kõrge see linn on, siis me räägime, et iga kiht, 12 kihist on mitu kilometrit. Kas su ettekujutusvõime võib tantsida sinna poole korraks, et mõelda, mis sugune kivi see võiks olla päris kui safiir. Mul meeldib safiir, see on mul lemmikivi. See tee, mis on Jumala trooni all, on safiir. Mitte safiir. Ainult vahutorn õpetab seda. Aga teine Moose raamat 24 ja sa näed ka mujal Esekili esimene 10 peatükki seal sa näed kohati sa näed, et see põrand mis on tema trooni all see on mägi, aga see ase koht, see on üks hiigel safiir üks kiht uues Jerusalemas kui linn See kiht, kui sa vaatad ilmutusraamat 22, sa näed, et see on
Safir. Safir. Jumalal meeldib kallis kivid. Pole mõtet müüa oma hinge ja müüa oma lootuse ja ootuse tulevikuks. See on nii pisike tilukaeg siin maa peal päriselt. Inimesed rügavad ja sõidavad üksteiste üle ja astuvad üksteiste kaelte peale niiviselt, et saada üks pisike teemant. Saad aru, sinu ees ukse link on teemat üks päev. Seal on teematet nii palju. Sa ei saa aru, mille peal see tee, mis läheb keset seda linna, on puhas kuld. Nii puhas, et on läbipaistev. Mitte nagu sinu sõrmus. Jumalal meeldib ilu. Ja see Jumal on kutsunud sind ja mind. See Jumal on öeldud niivisi, otsige esmalt minu riiki ja minu õigust ja kõik teised asjad antakse sinule. Kui see jõuab sinune sellel ajastul, tore. Kui see ei jõua, see on võrdväärne. See terve elu siin, see on nagu võrdväärne, et sa lihtsalt ootad kolmapäeva hommikuni ja see on kõik sinu oma nii kui nii. Oled sa siin? Pole mõtet magada maha Jumala asju. Ja nagu Jeesus ütles, et mis mõttega inimene võib omada tervet maailma, aga teha kahju oma hingele, üks evangeelium ütleb. See sama Jumal, kes on annud need reeglid, kes nõuab, et see asi on püha ja mitte kuraate liiki viljade järgi, kus on valelikkus ja kus on vastuhak tema temperamentis ja tema kuningriigis. Jumala kuningriik on pühadus, see on armastus, rahu, rõõm, pühas vaimus. Ja kui me süleleme neid asju, pürgime nende asjade järgi, otsime esmalt tema riiki ja mitte ainult neid omadusi, aga et see riik leviks, kasvaks ja saaks mõju avaldada pimedusele. Jälle, need on mõõdetavad asjad, otsige esmalt Jumala riiki. Siis, see on lepingu üks pool, tingimus täidetud, siis Jumal ütleb ja kõik teised asjad antakse teile pealegi. Ja see on protsess. See on protsess. Ja mõni asi võtab aega. Ja mõni asi võtab aega sihilikult, sellepärast, et Jumal vaatab, ta testib meid. Ta testis inimese. Me näeme läbi piibli, ta testis inimese. Ta vaatab, kas sa oled tõesti, kas sa teed tema tahet, isegi kui see paistab, et sa saad riisutud. Kas sa teed õiete, isegi kui see paistab, et ma saan 1-0 enda vastu, kui ma teen seda, mis Jumal käsib. Ta vaatab seda, ta vaatab meile. Ta hindab asju, ta kaalutleb asju. Ja sellepärast, kui see Belshazzar vaatab seina peal, see kiri tuli seina peal. Mene tekel ufarsin. Et ma olen kaalutlenud sind ja see koht ja no sinu aktsioone ja sinu tegusid. Ja ma olen leidnud selle lahja. Ja nüüd võetakse selle sinust. Jeesus hoiatas samamoodi meid. Sellepärast ma ütlen, Jeesus oli karmim kui Kenneth Kaasik. Uuri, kuidas sa saad aru? Sest et kui sa ainult lutsutad YouTubeist asju ja mine sa tead, mis sa leiad. Seal on heid asju, aga seal on võibolla suurem osa asju, mis ei ole nii head. Keegi ütleb, kuidas sa lihtsalt nii ütled? Sellepärast, et Piibel ütleb, et kitsas on see tee, mis läheb ellu. Paljud või vähesed leiavad selle laionse tee, mis läheb viib hukatusse ja paljud leiavad selle. So, need protsendid on selle vastu, et enamusel on õigus. Ja me näeme piiblis ka, et vähestel see vähemik, kes kõndis Jumalaga, nad olid ikkagi vähemik, mitte see enamik, läbi aegade. Aga kui sa vaatad YouTubes, kas see, mis sa kuulad, kas see, mis sa loed, viib sind sügavama pühendumisele ja et sa hindad tema pühitsust kui oluline selle asemel, et sa hindad seda kui ekstreemne. See on sest maailm
on oma moodi ja kurat lavastab seda. Sellepärast Jeesus isegi ütles niiviisi, et maailma inimesed on nagu need the weeds. Kuidas on, jah, nagu jälliselt, jah. Et sa ja vaenlane on nad istutanud. Sa pead aru saama, et sa elad keskkonnas, kus vaenlane on istutanud enda omi, et õnnistada neid, et teha need eeskujulikuks tema heaks ja mitte Jumala heaks. Ja sellepärast on nii suur proportsioon meedia või sellised sotsiaalses maailmas staare, kes on nii ära pööranud homod. Erilised. Me armastame kõiki inimesi, aga sa saad aru, mõni elustiil läheb nii vastu ollu Jumala sõnaga. Ja pimedus, erinevad liike pimeduse. Ja vaenlane tahab just need teha vägevaks ja eeskujuks. Ja sa pead aru saama, et see Jumal, kes on sin kutsunud, kui sina kõnnid temaga, tema tahab, et meie esindaks teda hästi ja selleks meil on vaja otsida teda, tema riiki. Automaatselt see ei toimi. Automaatselt sai ammutaks Jumala sõnast ja ei elaks sellest. Ja me võtame selle järgmise kirjakoha siis peale vaheaega. Aga et toonitada yhtä asia just enne vaheaega. Jumal on see. Vaata, teine korintlaste, või vabandust, teine Peetrus, kus me oleme salm 3. Nõnda nagu tema Jumalik vägi, meil on annetanud kõik, mida vajatakse eluks ja Jumala kartuseks. Tema tunnetuse kaudu. Ütleme kõik koos tema tunnetuse kaudu. Kes meid on kutsunud oma au ja vooruslikkusega, milledega on meile kingitud kallid ja suurimad tootused, et nende läbi saaksite osa jumalikust loomust, kui te olete ära põgenenud ära hukkumisest, mis on maailmas himude tõttu. See on nagu Paulus ütles, jookse himudest, iga hinnaga, jookse sellest, põgene sellest, nendest asjadest, mis üritaks su hing rebida teise kohta ja tea seda, et see tunnetus, mis on Jumalalt, see annab sulle resurssi, et teada, mis on mis, et sa võid navigeerida oma tuleviku hästi, aga see annab sulle seda jõudu, sest et inimene ju elab. Tal tuleb see ram, et elada igas sõnast, mis lähtub Jumala suust. Okei, võtame vahe aja. Kiitus, issandade.